I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything, daunting though, if I could see my dreams, I'll make things right, 'cause I'll do anything to make
just wanna escape my pain, I just wanna be a better person. I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once that I so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started the outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting life. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything, want a reality. I'll give up everything, daunting life. If I can see my dream, make things right. 'Cause I'll do anything to make what I am.
bajes, güey. O sea, nunca le sueltes toda la gas. Dale, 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 dale. Así como está, échalo para frente. Copiloto. Viene. Más, ahí está, ya. Perfecto. Saco todo el cable a ver dónde llega. Constante, hermano, constante, dale. Constante. Chécate por dónde te van diciendo, bro. Dámelo a la altura de Paco, porfa. Sin frenar, vámonos. Que dicen, si lo wincheamos mejor. Yo diría que sí. Pues, digo, si quieren lo pueden intentar un poco. Ya me dicen hasta dónde. Sí, exacto. Mira, espérame. Aguantan ahí. Ahora sí que yo confío en lo que ustedes me digan. Vale, venga entonces. Ya estás winchado de todos modos, ¿ok? ¿Quieres una cadena, no? Sí. Muy bien posicionado ahí. Ya vas a subir. Cargado. Derechito. A ver, creo que ese radio sí lo escucho. Suéltalo. Venga, dale. Avánzale. Mete el winch, Tony. Velo tensando. Mete el winch, porfa. Te me vas a voltear hacia piloto, por favor. ¿Qué tanto? Ahí. Va. Tensa el winch, porfa. Pini, tensa el winch, porfa. Listo, Jimmy. Ve metiendo el cable, Pini. Pini, no lo sueltes, dale, Pini. Está arriba, no le vayas a soltar el cable. Dale, no la aflojes, Jimmy, dale. No le dejes de acelerar, Jimmy. Jimmy, dale. Venga, dale. Jimmy, recto, ¿verdad? alto. Copiloto. Copiloto. Ahí derecho. Va. No estás. Entonces, como no me decían derecho, dije no. Está bien. Sí, se sintió el jalón luego del winch. Entonces, como, ay, Te quedaron. está muy bien, gracias. Sí, Venga, de hecho, el que sigue. sí me sentí muy seguro y todo. Sí. O sea, ahora sí que con lo de ustedes, yo, ni modo, lo que sea. Ahí voy. Venga. Ustedes me derechito. dicen.
Nada más que se quiten ellos y ya. ¿Me escuchan? ¡Listo, valiente, por favor, qué valiente! ¿Me escuchan? Es que no traigo, pero ya traigo tu radio. Fuerte y claro, fuerte y claro.